Для родственников и односельчан они были добропорядочными мусульманами, посещали мечеть, познавали религию. Однако оперативники уже знали, молодые люди собираются в котельной Аргунской мечети и готовят теракт против главы республики. А начиналось все с обычного обсуждения религиозных вопросов. Со временем, усилиями вербовщика Ильяса Хизриева, потенциальные террористы Иблисского государства были готовы к действиям. Шаьш шайн доьзалш бовзийтархьама, оха лелош болу некъ шуна хаийтархьама, тхо оха беш берг уггаре хьалха шуна шайн доьзалш могуш болуш шайна хьалха хилийтар ду, уггаре хьалха догӀуна, цара зулам ца далийтуш, шуна зулам ца далийтархьама. ТӀаккха шаьш лелийна болуш болу некъ а хьуна, шуна шайга цаьрга дӀа а буьйцуш тера бу, тӀаккха хьалхаваьллачаьрга дӀабуьйцуш тера бу. ТӀаккха Юсуппи, Исламми, Ильясси догӀуна, аша цхьаьна а долий, шайн догӀуна, аша хӀун некъ бара, аша лелош дерг, оха лелош некъана шу муха реза дара, дацара шу, аша къобалдеш мила вара догӀуна, хьалхаваьлла, хьо гӀер догӀуна, хӀара валахь, делахь догӀуна, командир хьо ву гӀер дац догӀуна. Цхьаммо дов дина хьуна? Ца дина. Цхьаммо хьо тӀебекъ Ӏоьттиний? Цхьаммо хьо човхийний? Хьуна цхьа а хьайн паргӀатон яа, мала, ламаз паргӀато хилла хьуна? Ма дара догӀуна, хьо бусалба валахь, ма дара хьуна, Ӏийса Ӏалайхиссалам. Тхо игил къобал еш дара, цаьрца дог-ойла йеш дара, цхьа а устаз вирд доккхуш дацара, оцу хӀуманна тӀехь тхо тиладелла дара. ХӀорш а догӀуна, игил Абу-Бакар Багдади тӀаьхьахӀитта кечбелла тоба ю. ХӀара церан шогӀар догӀуна, салафиташ олуш до течение и ваххабизм ю. ХӀокхара догӀуна, хӀорш а догӀуна, или дӀабаха беза, или Абу-Бакар цӀа ма веана догӀуна, хьан вон и тур догӀуш. Со ве догӀуна, угги чӀогӀа. Тхо мунапикъаш ду, муртадаш ду аьлла, тоба нах бу уьш догӀуна. Ма дара дийцал догӀуна, дийцал. Ла, иштта поддержать еш, игил поддержать еш, иштта ойла йолуш ву со. Масалан, иштта тилвелла хилира. ХӀара 18 шо долуш кӀант ву. ХӀокхо догӀуна, ша ас хаьттина догӀуна, со хӀунда ца веза хьуна? Хьан соьца хӀун махсал ду аьлча. Хьо гӀазкхаша болх беш ву аьлла, Саид Бурятский стаж, ну, ролик шу шорта бац цо догӀуна. Хьо мунафикъ ву, хьо муртад ву бохуш, ша суна еш ролик шу. ТӀаккха со ве везаш, со ве аьлла фатва деллачарах ву и дац догӀуна. Цара хьо вуьйцуш, иштта бакъ ма-тара шайн бахьа ву дац догӀуна. ХӀо гӀацин иштта охьа диалог еш ву со гӀацин, хӀо гӀацин шайн луъург хьахӀоьттуьйтуш, деш нах балийна, тӀаккха хӀокхеран Ӏелам нах охьа а хожийна, 3-4 сахьт хьанах со гӀац болх бу чохь Ӏаш ву Ибрахьим бисна, массаьрца хилла догӀуна. ХӀинца хӀокхара шаьш кхетта боху. Хаьа, ца хаьа, со кхетта, ца кхетта, хӀуъу шега Дела ву дац. Делахь а догӀуна, суна ас боху, хьо хаза товш кӀант ву догӀуна, могуш кӀант ву. Хьо Сире вахчий, ле оха хьо вийчий догӀуна, хьан ден-нанна цунах боккха новкъа хьовза ма хуьлу, оха хьалаьцна аьлла, хьо хьавалийна аьлла, цӀахь беш боьлхуш Ӏаш ма ву, сагатдеш ма ву дац догӀуна. Харц цӀекхваьлла, тхуна тӀехь, тхуна хьан тӀехь, хӀара тхан кӀант дика кӀант вара, тхан хӀара вара, хӀорш маьждиг котельни чохь гӀовш бетталуш. Цигахь шайн группа шу, иштта шу группа? А? Ош догӀуна, шайн тоба шор еш, игалш бу хӀорш догӀуна. Террористическая группировка и Россия запретить на ещё догӀуна, церан догӀуна группировка ю, она бу хӀорш. ХӀорш байш, хӀорш чу боьхкича тхуна яккхий результаташ хуьлу, хӀокхахь начальник милиции результаташ яккхий хьала а йолу, хӀара дика кӀант ву, хӀокху медаль ваха догӀуна. ХӀан-хӀа, и медаль яккха Ӏалашо яц, хӀорш шуна сохранить бархьама, и ю тхан Ӏалашо догӀуна. Ас хӀокхунга а боху, онда хаза кӀант ву, до тренере боху ас, но онда кӀант ву, хӀокхунга боху ас, хьуна элпаш Ӏамийна ву. Хьан ву, муьлхха течение тӀехь догӀуш дара шу догӀуна. Салафистский. Салафистский хӀун ю ала догӀуна? Доходчу нахана маттахь. Ваххабистский боху цунах. Ваххабистский догӀуна, Ӏакъидахь нах бохуш, и вероубеждение йолуш нах боху, ваххабистский догӀуна. ХӀорш догӀуна, ша вега, тхо гича мегаш вац хьуна. Хьо кӀант хӀун боху, аргӀай шуна, хьан волу, окей. Ибрахьиме, Дела, Ибрахьим. Хьо аьлларг сайн хьадиса боху ас. Оха, шу со метта хилча, оха шуна тӀехь ма и дийр дацара. Оха шуна яа малур яцара, оха шуна ламаз дар дацара, оха шуна тӀехь. Шу аьллий? Дела аьлла, сайца гӀоттийна, векхах цец ваьлла. А, догӀуна. А, оха шуна тӀехь догӀуна. Ну, хӀокхеран хьекъал муха ду, дӀаэцна ма дай догӀуна. Оха шу дойур дара боху, оха шуьга ламаз дойур дацара, оха шу яа ма йойтур яцара, оха шуна тӀехь догӀуна. ТаӀзар дийр дара, и шай, и яра шай. Ойла боху я? И боху, оха хӀума ца боху, оха боху, хьан ден-нанна дика кӀант хилахь, Дела дӀахила боху. Ламаз дехьа, марха кхаба, маьждиг чу вон. Котельни чу ма яхьа боху, доккха хаза ло маьждиг хилча, чохь дӀахьоьхуш Ӏилма хилча, иччу вон ба оха, хьо Ӏилма дезаш валахь. Абу Бакр Багдади цӀа бигина вац. Цхьанна. ЦӀа хутба деш а цо. Телевизор цӀа гина, цхьанна, цхьанна гина вац. Ас боху хӀокхунга, шу дай муьлш вирдехь бу боху, Ташу Хьаьжжа ву боху. ХӀун Абу Бакр Багдади чӀогӀа вац и бац догӀуна. Дала дика дина ву и догӀуна. Дела реза вина аьлла дона, Дала дона, ша дика дина ву дона. И вац хьуна гӀоли, Абу Бакр Багдад ЦРУ белло ву. ХӀокхарна хӀун моьтту ЦРУ белло хилча, ле даже хӀокхарнаш, хӀо олу боьха хӀума, суна хьайда Ӏабдул-Хьалим ца хиллехь дона, хӀо Аргунахь кхин йолаелла яц. ХӀокхарна хӀун моьтту? Шаьш вербовать дона, ЦРУ-но шаьш Ӏеха муха дан деза моьтту хӀокхарна. Хьалха медаль йолуш, коьртахь фуражка йолуш, белло хила веза моьтту хӀокхарна. ХӀан-хӀа, бах ас. Мединатахь бу ЦРУ беллой. Маккахь бу ЦРУ беллой. Сирияхь бу, Нохчийчохь бу, Москвахь бу. Цара иза юкъа хьалххе дуьйна дӀа а вогӀуьйтий, иза юкъахь дона, шай-шай хӀума тӀедоккхуш хьабохуш, Ӏалашо ю, Османский импери хьайохийна, ваххабизмо йохийна. Ваххабизмо йохийна османский, а дуьне хьадаьккхина йолуш османский импери ваххабизмо йохийна ю. Тахана вай Аргунехь хилла питанаш, байина нах, хьийзийна нах, ца тоьа вайн билхан наной, боху аса хӀокхаьрга. Глава республики напоминает, религиозные экстремисты и их пропаганда привели Чечню к кровопролитной войне. Сегодня враждебные силы пытаются повторить прежний сценарий и используют для этого молодых людей. Ша верг дӀасаведда вара, ши-ши дона, ши зудчух дала дош доцуш, цхьа а агӀо йоцуш лелаш ма дара вай бӀаьрзаделла дона. Ахьмад-Хьаьжа, нах кӀелхьара баха болийна некъ ма бу хӀара дона. Тахана аша шу накъостий ца хилча, вайн тахана хӀара бакъо паргӀат дӀаяхьар яц боху ас. Тахана аса хьоьга боху, хьо соьх кхоьруш, хьо нийса некъа дӀавоцу дела, котельни чохь вовшах летталуш ву хьо баха. Аса керста пачхьалкхахь дехаш ду вай боху аса дона, бусалба дин защищать деш мохь бетта суна атта ду моьтту хьуна баха аса. Шу накъостий ца хилча. И лаьтташ болу наха со велчи, царна доккха той ду и. Дац ала цара? Церан доккха той ду и со велча, дона, хӀунда аьлча со, дона, цара хӀун боху, со муртад ву, со мунафикъ ву, со гӀазкхашна вохкавелла боху цара. Ас царна Российский Федерация боху ду цара. Россия федеративное государство хилар, вай герб хилар, вай флаг хилар, вай, дона, гимн хилар, вай законаш хилар. Цара хӀун ду, пачхьалкх боху ду цара царна. Царна ваххабизм хӀун ю цара? Царна дона хӀун хаьа? Тахана Абу Бакр Багдади хьавеана дона. Всё, исламский пачхьалкх тхо чекх Сирияхь деза, Багдади хьан ма летар ду вай. Хьанна лечу ду, тхо лечу бу. Ас боху, со хӀунда лечу бац? Ахь со хӀунда вуьйш ву бац? И боху шуьга даса, ас шу хӀунда дина бац? Со хӀунда ца веза шуна бац дона? Ас хьо гӀазкхашна вохкавелла бац. Ас боху, хьо мила ву бац, хьо мила ву? Гражданин России ма ву. Ас боху, паспорт хьаэца, да, дина, кхоьссина дӀа хӀунда ца ван бац? ХӀа, боьха хӀума, я пачхьалкхахь ца веха со хӀокхахь. Хьо церан паспорт гисина а диллина. Церан ахча дӀалуш, церан ахчанах дона, пенси, пособи, я ама, ахча, Ӏаш ма ву хьо пачхьалкхахь, вехаш ма ву хьо. Хьо пачхьалкхана ямарт хир шу тӀаккха, хьо ямарт ма хила бац бусалба динах. Хьо Ибрахьимца дукха корта лебина цаьрца дона. ОгӀара лебина, ю ас хьавеана. Ши-кхо сахьт, диъ сахьт дац хьала вахана, малхбуза ламаз хан хила дӀаиккхинчу, маьркӀажа ламаз хӀокхахь дина, дона, пхьуьйра ламаз хӀокхахь хила тхо дона. Цаьрца и шуна хир бацара те бохуш. Церан зулам ца долуш дуьсур дацара те бохуш ду тхо. Регулярная психологическая обработка настолько изменила взгляды этих людей, что в составе группы оказались даже последователь Эвлия Ташу Хаджи и брат милиционера, погибшего от рук террористов. ХӀокхо ша вирд доккхуш, хӀинца доккхуш вацара аьлча. ХӀинца доккхур ду, я доккхур дац. Ас хьайза чу дахьа дона. Кабель чу дахьа. Кабель чу дахьа. Массо бет чу, ас сайн лелаш долу съёмочный кочу ваьккхина дона. Делла даккхара а вирд, хьайн цӀахь болчу дикан хила алай хьо. Алай. Хьайн цӀахь болчу хьан дена дикан хила хьара хьо дона. Ас дикан хила и аьлла ас ван дас кхийра. Ва и нана елхачу кхаба аьлла, хьана алай хьо. Кхин цхьа гӀо ма алай хьо. Сайн съёмочный кочу ваьккхина, Дела беркат дойла хьуна аьлла, аьлла, цхьа а хьуна, кӀелхьара бахар бе, цхьа а задача яц. Шуна хӀорш шу ца делхийта. Шу дон, хала хӀорш кхин а вина, хӀокху накъост хир вац те боху Ӏаш йолу нана. ХӀара дӀа а вахана Сире вала ца веза шу тхо дас. ТӀаккха хӀара лечулла хьуна дийна гӀоле вац хӀара. ТӀаккха ахьа ван хьан хьо некъа дӀа чекх хӀунда ца волу, Рамзан ве хӀунда ца ве, ахьа баха деза ахьа хьуна дас. А со ве угги хьал со ве дон. Дог олеш. Ма ван, вари? Атта, со ве дог ойлаш хила ву-кх дац, аса хьо мара а велла, хьан Дела, хьайн нана дика кӀант хила бакъ аса хьуна. ТӀаккха со хӀун хӀун ву? ХӀара со ве хӀунда волуш, ве ма ца гӀерта со? Хьо со ве хӀунда гӀерта чу? Аса хьуна хӀун дина, аса хьо ве веза ма ца бакъ аса хьуна? Набахь дика кӀант хила хьайн нана дон, кхаба хьайн дон. Эр вац хьан доьзал кхаба хьан дон, дика кӀант хила бахе аса хьуна. И бахе аса шуьга нохчуьнга. Аса бо ваххабист ве лаьа, сайн са хьан дохуш лаьа, оццул ца беза суна и ваххабист. Пайхамарш бай аьлла, Делан салам маршалла. Бух бу, хьадисаш ду, массо а ма ду. Ну, аша орца лар ца бича, тӀаьхьа ши уьш ван, цхьа маж, мекх дац, ве массо а ма ду. Анди килгина бу хӀара тренер ву, массо а ма ду. ХӀорш маьждиг котельный чохь вовшах бетталуш, ИГИЛ дон, чӀогӀа и боцург цхьалле цхьана признать деш доцуш, Кадыров цунна тӀаьхьахӀиттинарш дон, Делан мостагӀий бу уьш дон, муртадаш бу, мунафикъаш бу бохуш, тобанах дӀакхетта бу уьш. ХӀокхунна ваша вина гӀо беш. Ладойш, вини Ӏабду? Хьайн тӀехь хӀоьттина ву иза? А? ХӀун юьхь ю цунна тӀехӀотта? Аса хьалха вай метте вовшахкхетча аьлла, сан мостагӀий бу уьш аьлла. Сийна цӀарах со цара вагор галчу тӀаккха дуй? ТӀаккха ладогӀа хьо. Хьуна тоьаш дацара, а? Хьол тоьлла а волуш, могушалла а йолуш. Иза меттиге Дала гечдо Ахьмад-Хьаьжа, метте, иза Новогрознахь дӀа а са, шен 13 шо кхаччалц дуьйна ара а ваьлла, лелла вара хьуна иза. Оцу ваххабисташ вийна а ву. Шаьш аьлларг ца дича. Иза а ву, цуьнца хилла волу виъ а ву. Ас хьоьга хӀун аьллера? Суна хьума йоцу хӀума ю хьуна, хьол гӀоленга лаьттах воьллина Ӏаш ву аьллера ас хьоьга? Хьуна ца тоара иза? А? Суна мел беза ма хаьа хьуна уьш. ДӀахаза цара массаьрга а баха, со сийна цӀарах цара вагош хилча. Почему молодые люди обращаются за религиозными знаниями к вербовщикам и близкого государства, а не к авторитетным богословам, задаётся вопросом Рамзан Кадыров. И чем же так привлекают головорезы, которые с особой жестокостью и без лишних эмоций совершают убийства, причём эффектно позируя на камеру? По словам Кадырова, ситуация, в которой оказались задержанные, это прямой результат отсутствия воспитания. Мало того, отец одного из подростков, Руслан Идрисов, не только не осознаёт свои упущения и ответственность, но даже не до конца понимает происходящее. К примеру, когда сын бросил учёбу в Российском исламском университете имени Кунта-Хаджи, отца это никак не насторожило. Иштта дуьхьал Ӏаш адам ву хьуна. Хьо дуьнен тӀехь мел волуш волу Ӏелатах хьаваьллина ву дохчичу. Хьо адамс конференци еш ду. Хьайн кӀанте хаьттина я ислам. Хьо адам волчу хьаваьлла. Хьо гепарт вел эцна ду хьуна. Хьо маьждигехула лелаш ву. Вайн дуьхьал хьаьжча ду хьуна. Хьо махкахь ду хьуна, хьехамаш беш. Рамзане хьехамча волуш. Адам, алар, ну, адам цӀахь ца ван бакъдерг. Хьажа, адам, хӀу, хьен дика, хӀу Ӏуьйра ламазехь маьждигехь хӀу ду. ХӀу дуьхьал маьждигехь Ӏилман шарахь ду, Ӏилма дӀахьоьхуш ву, урокаш вац. ХӀора Ӏуьйран урок. ХӀора Ӏуьйран урок мичахь ву аьлча, аса сайн везачу и ханнара, хӀара урок луш волу дела, хье ца веш, урок луш хилла ву, ахь дуьйцу дехинца хас къамел ду. Ахьа, и кӀант нийса новкъа ца хилар, и цуьнан бехк бац, и хьан бехк бу. Аса кӀант хилчи, олуш хила дац. Алла боху, Руслан, ас, хьан бехк бу? Хьан вела, цкъа хьалха доху, сайн Ӏилма ца дойуш хилчи, сайн лулахочуьнга ма вара ас доху. Лулахо вац доху, веза. Ларам бан безаш, лоьрачу лулахочу дуьне дика хила ца боху хьоьга. Ахь хьан хӀокхунна хьан ца безам хилар, хӀокху вахьа дина ду. Адам хила иза ца. Собар дина, хӀара, хӀо дуьне тӀехь собар дина, хьан верза. ХӀо дуьнен тӀехь уггаре чӀогӀа Ӏелам нах. ХӀо дуьнен тӀехь уггаре чӀогӀа. Шайн десятки миллион тӀехь муридаш болуш болу доху. Дуьнен чохь болуш, пайхамар цӀийнан болуш, Делан салам, ойла яаш болуш болу нах хьан балош. Конференцеш еш, встречаш еш, хӀора дийнахь маьждигехь доху. Ма-база хенахь хьан бала ламаз дӀабуьйлу, маьждигехь хилалаш доху. ДӀаязъеш хьехамаш болуш, дӀа а гойтуш, болх беш хӀуъа и дац. Собар дела, хьо нах мича лелаш ву? Гипарт вертес доху. Котельный чун лелаш ву хьо? И ца гӀар бахьанча. Ах, и ца гӀар, хьан бала ца хилан дела, ца гӀар, хьан хила. Котельный чу, котельный чу лела ма ву, котельный чу. Цхьанна тӀелела ма вац и. Цхьа а Ӏамина вац и доху. Хьо тӀе вочу хила волуш накъост доху. Хьан вон? Ильяси. Доган, до иблис доху. ХӀорш бух. Гал некъа дуй шу доху? А? Ва бис некъа дуй шу? Нисделлай шу хӀинца? Ну, хӀара уг, хӀара нисделла, хӀара уг боьхам ю. ХӀокхо санна Деле хьехош хас дерг дийцина цхьа кӀант вац хӀунда. Ас охьа а ховший муфтига шен къамел дайча. ХӀара адам Мухьаммад хьан валийна, айса охьа а хиъна, цуьнан иштта диван тӀе охьа а хаийна. Иштта Дела доху, хӀинца хьо вуй хаьа тхуна. Гучудаккха а, цо Делах бууш болу дуйнаш буй, харц къамел деш цо бууш болу Делах дуйнаш доху. Цо доху дакъаза баьлла цуьнан боху. ХӀокхара массара а доху, Дела доху, шу болх доху, иштта и некъ буй хаьа тхуна, оха просто так хьадалийна дац шу. ТӀехь болх бина, хаа хууш, хьенан ду хууш, муьлш бу хууш, шу мичахь вовшах деттало хууш, шу юкъахь тхайн нах болуш. Массо а дуьйцу къамел хьадалийна ду, ма дан дийцай шуьца аьлча, ша дика ду тхо некъ, и некъ бара, иштта дара, иштта дара, хӀара некъ, и некъ бу шуна оха шу, цо цаьрцина хьехам бина, шаьш хӀинца кхета а кхетта, шаьш нислур ду аьлла. Иштта аьлла хьадаьхна ду. Ну, хӀара сийсаре, сийсара хьавалийна, масех дера хан ду, сийсара и дуьхьал дӀахӀоттаваллалц полностью шен хӀуманна мукъало ца деш. ХӀокхо дуьхьал дӀа собар дела доху, вай цхьаьна иза тӀехь жайна болх бина, вай ваххабисты уггар чӀогӀа жайнаш тӀехь доху. Иза ду, иза ду, вай доху направление ваххабизм. Иза ю, аьлла хӀокхо признать даллалц доху, цхьа устазе кхайкха мегар дац, мовлид деша мегар дац, вирд даккха мегар дац, боху, со хӀинца хьоьх шеко хӀунда ду хьуна? Хьо цкъа хӀара вочу ца ван дела. Иза эц. Хьуна и элпаш доьшуш гӀерташ вуй хаьа боху ахь хьайна и? Хьо уггаре хьалха доху, хьайн кӀант доьшуш хилча, хьан лулахь. Массо а Ӏеламчу нахаца болх беш, массо а жайнаш сина болх беш. Дуьнен чохь международный конференцеш доху, Саудовский Аравия бист кхаччалц, Эмираташ кхаччалц конференцешка а воьдуш, цигахь лекцеш а йоьшуш, хьайн лулахь, нийса хьайн дуьхьал Ӏаш стаг волуш, хьан кӀант доху, Ӏилма Ӏамош волале хилча, сабар хьан волу кӀант доху. Хьан вала, Адам, хьан ца кӀант дон, цхьа хӀумаш лелош ву хӀара. Со хьо волчу вина. Или телефон тоьхна, ненега дон, мичахь ву ала, тӀе ван вал сих. Тахана дон, хӀокхара дуьйцуш долу хӀума сингаттамаш ду, нохчо дуьйцуш долу хӀумаш дон. Разный бераш кегош ду, хӀаллакьхуьлуш ду. Собар дел кӀант, суна со динах кхеташ вацахь, кхеташ верг ву вай лула, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу аьлла, хӀунда ца веана хьо волчу? Ахьа кӀант ларо цхьа шаг ца яьккхина. Рамзан ве и велча хазахеташ. Ибрем, Рамзан, суна уллехь мел верг итт стадехь бу уьш. Ахь представь де, хьо ве гӀерташ волуш волу таг, хьалаьцна хьавалийта, хьо ве ала таг, хьан хӀун отношение цуьнца? И со ве уггаре хьалха арабойла, со велча хазахета арабойла, тобанах бу уьш. Представь де, ахь суна мел хала ду. Тхан да цара вийна. Суна улле эзар накъост цара вийна. Ас суна хала дуй хаьий хьуна уьш дон? Къурд бина Делан дуьхьа, шу дуьхьа дӀавахийта хала дуй хаьий хьуна? Хьажахь цуьнан кӀант вина. Вахабиш. Ас цуьнан шолгӀа кӀант ван, вахабиш тӀехӀоьттина. Цунах просто, цунах дог луш, къахеташ ву-кх со цунах. Цхьа кӀант майра а волуш, доьналла долуш, товш волуш волу кӀант дон, вахабиш вийна, шолгӀаниг ваха а вахана, тӀехӀоьттина вукхарна. Моццал лахал ду хаьий хьуна, просто ойла е ахь. Хьайн кӀант вийна волу мостагӀа дон, хьан важа кӀант царна тӀехӀоттар цуьнан доккха ма дон цуьнан, и просто дон. Моццал цуьнан корта галбаьккхина хила беза. Вай сама ца довлахь, вай тӀаьхьа дуьсуш лаьтташ ду вай, уьш кхана байа а безар бу вай уьш. Тахана уьш кӀелхьарбахалур бу вайн, дайшна-наношна дӀабалалур бу вайн, цара цхьа жоп лахь. Ца лахь дӀалур бу вай, хӀума дац, юха кхана, юха атта хир ду вайн Далла хьалха, нахана хьалха. Чаще всего под дурное влияние попадают дети из неблагополучных семей, однако среди задержанных таковых немного. Ас сайн ма-хуьллу хӀорш кхио гӀерташ, тӀаьхьа нана а йоцуш, ас хала лелийна бу-кх хӀорш. Сайна тӀе ца юхуш, кога ца юхуш. ТӀаьхьа ца хета хьан вукхара да. Тхан хьо хаб веш вац хьо? А? Высшее образование. Высшее образование ца ялийна цо хьо? ТӀе хӀума. Къуръан, Рамзан, яла сайна ца юуш, ца юхуш ам до. Сайн ма-хуьллу лергах мехий догӀуш, вочун улле ма гӀолахь. Вочу ма гӀолахь, вай гӀийла миска нах догӀу, Ӏад Ӏелахь баьхна-кх ас. Со цхьана метта воьдуш вац, ас деш хӀума а дац, Адам, Делан Къуръан ду догӀу. Бакъдерг дийцича, хаа делла хӀума а дац, цизер хууш вац, аьркъа молуш вац, цхьана вочух ветталуш вац, вроде грамотный, всё бохуш Ӏийна, иза дӀахьаьжча, хӀара шалман даьхна ду. ХӀорш хилар чуьра, йоӀ хилар гӀолехь ду-кх эзарза хӀокху заманахь. Ахь сагатдийр дац, хӀорш хӀума я ма яц хӀорш. Хьан дуьхьал девлла, хьенах леташ ду шу? Рамзан, уьш хӀума дийр долуш бац, я хӀума де долуш нах яц. Делан Къуръан ду, суна чӀогӀа ду, вас йина а дон, дӀавала дахьа. Ахь и лелор ду моьттуш, схьа а лулахо вац, схьа а да вац, Делан Къуръан вац дон. Ийманехь, исламехь, хӀара массара а хестош, гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш. Хьо хӀинца ган, ас юкъехь дон, ахь хьайн дайина сий. Лулахоша хьоьга хӀума хьан ца аларх, хьан нийсарошна хьо шайна тӀе ван а луур дац, чу ван а луур дац, вист хила а луур дац. ХӀунда? Шу санна йолу боьха хӀуманаш юй, уьш догӀуна церах иман, беркат ца долу дела. Нахана ца оьшу и. Ой. Дикар валуй? Да, ма, хьо къинтӀера ваккхар вогӀу, дикар вада хӀинца. Рамзан, дика ца хуьлий? Туьха диъначо хи мер ду олура, Дала гечдойла тхан дас. Дика ца хилахь, ша лоьхург карор ду. Алхьамдулиллахь, со кхин ара ваьллай, чу ваьллай, тӀе ваьллай лир вац. Йиша а йоьлхуш ю, йижарий а боьлхуш бу, ваша а йоьлхуш ву, ша верриг а йоьлхуш ву. Дела реза хила шуна, тӀаккха шу догӀуна кхаьрца дӀанисдала а гӀерташ. Ахьа ма бохху, со вен веана волу стаг, ас сайн ка яьлча, ас вуьйр ву и. Масса хила. И даима лелла а ду, хилла а ду. Шу Дала шен лаамца хӀиттийна ду. Шу собар, ийман, ислам, тхачал, массерчал чӀогӀа хила дезаш ду. Аша къинхетам бан безаш бу. Цкъа къинхетам бан беза. Хьала а вахьа и стаг галваьллехь. Ну, шозлагӀий, кхозлагӀий бен ас эр дац цхьаьний дега. Валлахь, биллахь, эр дац тхуна. Валлахь, эр дац тхуна. Юххал дон, йогӀам бе бу цо вай массарна а дон, вайн лаа а лаьа и дон. Дела реза хила хӀорш, дика хила а ле, иманехь хила а ле. Учитель ву хӀара, ладугӀу. Я удивляюсь, преподаватель. ХӀун луш ву? Математик ву. Ва хӀара хьекъал долуш стаг ву хӀара. Высшее образование, финансово-экономический чекхъяьккхина институт, ишколехь догӀуна, цхьа а кхоъ доцуш деш, серебряная медаль, институтехь иштта дика деш. Я не знаю, но. Со чӀогӀа цецваьлла. Хьо хьайн аьтто беллахь, гӀазот дан, хьайн хьесапаца джихад дан волуш вара хьо, варий? ХӀинца тахана хьайн да юьхькӀайча хӀоттийна. ХӀара йоӀарш хӀотточул а, хьайн ден гӀуллакхе хьажа хьожуш. Сий долчу асхьабашка аьлла, хьан да-нана дийна дуй, хьайн да-нана Ӏалаш деш даккхахьа и жихӀад аьлла. Цаьрга хӀунда аьлла? Вайна масал хилийта аьлла. Под тяжестью неопровержимых фактов, приведённых главой республики и богословами, молодёжь меняет свою точку зрения. Удивительно, но только после задержания они впервые за долгое время почувствовали себя свободными и осознали, под каким идеологическим давлением религиозных экстремистов находились. Молодые люди и их родственники поблагодарили Рамзана Кадырова за предоставленную возможность исправиться. ЧӀогӀа дехар до шуьга, Аслан. Шайн меттана тхохийта дай, вай лайш, шаьш дай арабевлла болу наха, ций догӀуна, вовшийн юкъаметтиг муха хуьлу. ЧӀогӀа догӀуна, шу гал некъа тӀехь хила, шаьш къобал доху дой, догӀуна, шу гал. Нисделла шу делай догӀуна, нисделла дуй шу догӀуна. Оха шуьга аьлларг хӀун ду, уггаре хьалха догӀуна, шайн дай-наной догӀуна, дика бер хила ала бен, цхьа хӀума дуй боху догӀуна. Хьайн ден дог эца хьайн кӀант ваша дӀа а ваьлла Ӏаш йолу и догӀуна гӀазот. Цул доккха гӀазот хьуна, хьанна метта ахь дан дийш йолуш, цхьа а гӀазот дац хьо кхин доккха. Нана дӀа а яьлла догӀуна, да а тӀехь кхаьбна хьехар хӀокху бечу хасталц догӀуна. Хьо кхаьбна догӀуна, хьо образование получить Ӏаш волу нах. И хьайн ден дог эца, Делан шина, Делан Къуръан догӀуна. Ас тхайн да сой бахьана долуш догӀуна. И холчу ватан бӀаьрг хим хьехар до. ЦӀа со цуьнан хьа догӀуна, юьхьар ца вахийта, со кхойтта бакъаза воьйтур ма вара ас. Деле деха ма деха ас догӀуна. Везан Дела, ахь тхан дена юьхь кӀам бан со валийта ахь, тхан дена юьхь кӀам бан. Тхан дех со воккхаве, со валийта ахь, везан Дела, ахь. Со тхайн дас вала гӀайга сайга гӀо Рамзан аьлча, тхайн дена юьхь кӀаман, со цул сатийса хӀума дац догӀуна. Да нохчийн кӀант юьхьар муха хӀоттур ву? Нана холчу муха хӀоттур ю? Я понимаю, ловза вахана цӀа ца веана, аьлларг ца дина, цхьа хӀума дӀахам. Ну, аша юкъ арабоккхуш болу некъ. Царна дуьнен чохь неӀарш дӀакъовлуш некъ ма бу аша массо а хӀуманна. Аша цхьаъ вийча, хьанна кхочу? Абу Бакр Багдади ма ца кхочу? Царна ма кхочу и догӀуна, церан чу ма догӀу. Шу делча хьанна кхочу? Абу Бакр Багдади шу муьлш ду ма ца? И цара у белла ма ву и догӀуна. Шу тӀехьа нохчийчохь, шу цунна байӀат дина. Цо бохург дийр ду оха. Хьо соьца муха байӀат боху ас хӀокхунга, хӀокхаьрга? Хьан устаз ма туш хьаьжжа ву шен устаз, воккха хьаьжжа ву шен устаз боху. Воккха хьаьжжа вац бах ас догӀуна, Дала дика дина стаг вац догӀуна, шен Дала белла дика белла гучу бохуш догӀуна. ТӀом бина, массо а хӀума дина, чекхваьлла ву хьан устаз. И дин воккхачу дажина. И дин ас боху догӀуна, хьо соьца боху, Илсхан хьаьжа догӀуна. Дин къам мичахь ву цхьа а ойла, цхьа а догӀуна, иман далийна. Вуьйцу хаза шуна. ГӀалгӀай къам, Нохчийчохь догӀуна, дин дарош, декъса дин а бина воккха хьаьжа ву. Цундела ву бах ас и вай устаз. Учитель боху ду, хьехархо боху ду, вайн дин хьех болу дела, вайн дин карладаьккхина болу дела, вай хьехархой бу уьш. Цара вайга боху догӀуна, астагӀфируллахӀ бахийша, ла илахӀа иллаллахӀ алийша, салават диллийша боху, и бу-кх цара вайна бохург, шена хӀумма дийца цхьана а дац ца боху цара. И ас бохура аьлла, со муртад хила везаш ву, со мунафикъ хила везаш ву, хӀун ду хаьий? Ца хаьара суна. ХӀинца хаьий? Хаьа. Дика, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Со воккха вуьйцу цара хаьаш. Ас хӀорш боху, ас мийна со вен баьхкина дӀабахийтина ас. Мийна со вен баьхнаш, со эккхийта баьхнаш, ас ахча а делла, хьан дӀавала, дӀавала, дӀавала догӀуна. ДӀабуьгуш дӀабахийтина, Дагестане баьхнаш, хӀокху дӀабигийтина, ахчанаш луш. ДӀавала, дӀавала догӀуна, ма ве со. Хьайн могуш йоцуш, бӀаьрса гуш йоцуш, дӀадаьлла долуш, алан операция яйти, хьайн нана кхаба волу аьлла. ХӀинца а боху ас, тхо де бо, бай а доккхуш баро гӀар аьлла догӀуна, оха оьгӀаз бан хӀорш байча тхан Делан дуьхьа хир дац. Оха цо ма мукъарло до Дала мукъ лахь. Оха тхайн да-нана юьхьӀаьржа хӀоттийна, тхайх тешам байна, ИбрахӀимна юьхь кӀам ца бина, оха бакъалла даггара къинтӀера ваха бакъ, тхайгара Дала мукъ лахь, довлуьйтур дац. Тхо Делан къинтӀера довлу хьуна Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Оха тхайн метта Дала мукъ лахь, тхайга вон дӀа долу ма, оха тхайн ницкъ балахь, бацахь, иншааллахӀ, тхо оха тхайн некъ ларбийр болуш бу Дала мукъ лахь. Тхо кхета а кхетта, тхуна салафийский агӀо пайда ца баьлла, тхуна ИбрахӀим гайтина гӀиллакх царна, валлахӀи, со цец, ас цуьнга шега аьлла дац, тхо цецдевлла, оцу чохь валлахӀи ду тхо фрукташ юуш, оцу чохь дийшина Ӏаш, доьлуш Ӏаш, тхан жамаӀатехь ламазаш деш, цхьа а тхуна кӀаг хьакхийна бац, оцу чохь любой накъосто шайх ламаз эца вуьгуш вай, цхьа а проблемаш тхоьца хьа а вохуш дац, тхуна онда пайда хилла кхунах. О, бакъалла даггара къинтӀера валар дуй хьоьга, ИбрахӀимега. Эцу наношка, дайшка бан ас, валлахӀи, ца шуна Аллах юьхьӀаьржа ву шуна. КъинтӀера довла суна. Дала мукъ лахь, уьш дика кӀентий ду, Дала мукъ лахь. ХӀокхо суна дош делла, ша вирд доккхур дац, делла я? Вирд дац, ша вукхара доккхур дац. Дала диканца бекхам бойла, тӀаккха ИбрахӀимас ма-аллара, хьо юкъахь тхан опущенеш, тӀаккха тхан сема ца хилар дакъа а йо догӀу. Делахь вай дог-ойла гуш верг АллахӀ Дела ву. ХӀара кегий нах а Дала мукъалахь иштта вовшах а тухуш, кхарна иштта хьехам беш, кхеран хаттаршна жоьпаш луш. Иштта Ӏуьйра, пхьуьйра ламаз, хӀокху ламаз хьабо, лукъмаж хьабо, Дала мукъалахь. Ӏуьйра ламазе, Ӏуьйра ламазе. Дора дуй шуна? Ӏуьйра ламазе хьалела. Нислур бу дона, хаза хьабо бу шуна, шайн дай бо бу. Ца дукха пайда бер бу Дала мукъалахь дона. Уьш вон кӀентий бац дона, им гал бойла дона, да хуьлийла дона. Ша дерриге дона, гал долуш, нислуш кхойла ну хой Дала дона. Дала шуна беркате дойла, Дала. Уьш бахьана ма дел хила шу дона. Кхечу агӀор хӀара дирзинехь тхан дан хӀума а дацара. Делан Къуръан нур дацара. Иш белхар бу, оха шу дайча, иш белхар бу. Тхуна вас хир яра. Кхечу агӀор и дирзинехь тхан дан хӀума а дацара. ХӀинца кхетта, кхетта хир ву, ца кхеттачунах цхьа грамм эхь дац. Берта куду аьлча, Рамзан бусалба вар белго ю, цхьа а шеко йоцуш. Бусалба ву, ийман долуш ву, собар долуш ву, кхетам болуш ву. Шу чу лачкъо, шу доьзал дог лозуш ву, аьлла, Делан чӀагӀо яхьар ву, чохь мел волу стаг. Цхьа а шеко йоцуш. Дела реза хила, Рамзан, да. Дела, устаз реза хила, да, массо а вочун лар войла. Ача, Рамзан. И кӀант вуй. Сан кӀант вац, ваша а вац, цӀийнда а вац. Суна мел чӀогӀа дика кӀант хила. Кхунах мел чӀогӀа жоп лур ду. Хьалха Дела, шолгӀа ахь квартира яла чу яхна а ю со. Дала сагӀа йойла шу. Сан лулахо ву-кх, суна дуьххьалчуьра сан ву бохуш лелош. Да-нана йиш еллера кхуьнан. 21 шо кхочуш. Гой, хьуна кӀант хила, цӀа вина хӀинца хьуна хила. Дела, да хьуна. И до вочу новкъа ваьлла, хьуна кӀант хила ма вац, да, ваша воцучул, цӀийнда воцучул, до. Ламаз, цхьа ламаз дуьтуш вац иза. Цхьа суьлхьа доккхучун вирд дуьтуш вац иза. И мел хӀара мел дика кӀант ву. Хаттал де, со мотт о виза хаттал цунна. Хаттал селан дон, тоба, забаре, хаттал цунна ши, хаттал цунна мотт о виза аьлча дон. Ца веза бахара. Ца везар ши бахара. Кхо де хьалха, ас хьавалале хьалха. Ши ас до ишкиг дахар ду аьлча дон. Со бакъ ца бата матари. Лаари хьан ишкиг дахар, а? Лаари сан, ца лаар дер дон. Со ви арваш до хьавал бо са дон. Дела реза хила шу. Къахьегна кхуьш. Это та самая котельная, в которой проходили встречи. Сюда вместе с остальными приходил и Хасан Муцухаев, известный участник группы, отец троих детей. Он не раз становился призёром республиканских чемпионатов по вольной борьбе. 10 лет тренировал юных вольников. По словам Хасана Муцухаева, они даже планировали пригласить для своих проповедей участника Иблисского государства из Сирии. Тхо цхьайтта стаг вара дукха, сан мархий баттахь дуьйна иштта гуллура тхо. Я ламазе Ӏадара тхо, я ламазе нах чу даьхкича, хабар дийча Ӏаш. Иштта насчёт ИГИШ яц, цунна и обсуждать деш, типа, иштта, поддерживать деш сан движение. Я, иштта чу даьхкича, иштта царна тӀегӀуьттур ду аьлла. Дог-ойла еш яра, дохко а девлла, Дала мукъ лахь. Паччахьо сийсара объяснить дина. Цо иштта дуьххьара Деле тӀаккха родительш дуьхьа дуьтуш ву аьлла. Цунах Дела реза хила ала луур дара. Кхета а кхетта, Дала мукъ лахь, кхин долуьйтур дац и. Ӏехавалар доцург хир суна цара понятие ца хета, нормально Ӏаш хилча вроде бы. Сан дуьххьара вообще поддерживать еш движение яцара, я потихоньку иштта интернет чу хьовш, да, сан иштта вовшех дуьйцуш. Иштта да, сан вовшах хийтира, иттех цхьайтта стаг вара тхо. Сан чу баьхкича, царна тӀегӀуьттур ду аьлла движение яра. Дохко а девлла, Дала мукъ лахь, тӀегӀитта. Уьш чу бовр бац, чу кхачалур бац уьш. ХӀунда цо сан сийсара ма-аллара, шайн болх беш, шайн республикана, шайн дай-наношна пайде хуьлуш, шайн доьзалш хир беш, Ӏе аьлла цо. Дала мукъ лахь, ши дийр ду-кх тхайн болх беш. Сан болх беш ву цхьа машина. Болх беш, доьзал кхобуш, хӀума дийр ду-кх, Дала мукъ лахь. Шанс елла тхуна. Использовать йийр ю-кх, Дала мукъ лахь. Асаламбек Сериев ещё в 2001 году потерял старшего брата. Его убили ваххабиты. Тем более странно видеть Саламбека в числе симпатизирующих Иблисскому государству и его идеологии. Я думал, он вдруг в соседней комнате спит, как обычно. Мне утром приходят и говорят: «Иди, нашли труп твоего сына». Цаьрца кхиам хуьлийла да, сан мостагӀа ву суна, уггар со воккхавина ца вовш волу. Доьзал ву, вевина суна, хьавеана волу. Цхьаллиг цхьа бахьана а доцуш, хӀума а доцуш. ТӀаккха, что у меня может быть с ними общего? Я был удивлён, когда вообще он попал, как говорится, в эту группу, или, не знаю, в эту стаю, как я их больше не могу назвать, это стая какая-то, дикая стая. Так думали, что они сюда придут, и мы с ними будем вместе. Но неужели не было понятно, что никакой ИГИЛ сюда не придёт? Никакой второй Хаттаб сюда не придёт. Другие не придут. Это не 91-й год. Никто никому не позволит здесь, никакому ни ИГИЛу, никакому, ни другим там течениям там, и никому ничего здесь бардак устраивать не позволит. Хьоьга, хьоьца болчу нахошка хӀун боху хьоьга? Вай вара дешка дуьйна хьадеана долу Ӏадат ларде боху. Вай вара дешкара дуьйна хьадеана долу. Хьайн ламаз де боху, хьайн марха кхаба боху, хьайн зуькар де боху хьоьга, хьайн мовлид деша боху хьоьга. Хьоьга хьан хӀун боху? СагӀа ма даккха боху хьоьга. СагӀина хӀума ма ло боху хьоьга. Делан къинхетам бу вай паччахьга а даьлла. Иштта цо кхета а дина тхо обернуться герз кара оьцур дара, оцу герз кара а эцна. Цо объяснить дара, нах бай арадовлар дара, хилла а тхо иштта. Даккхий мисалш ду гойтуш дерш вай паччахьо. Дела реза хуьлда цунна. Цо, тӀаккха ша вен лууш, бӀаьрг ван веза а ца везаш, оцу тайпана ойланца арабевлла болуш болу нах хаза кхета а бина, хьаста а хьастина, тӀаккха хаза несан церан ойла то а йина, къинтӀера а ваьлла, цо уьш дӀабахийтар, и ю и пайхамар лар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка йоккхуш, Мадинатера Макка яьккхина чу веанчу хенахь, цунна дуьхьал тӀом бина, цунна уллера асхьабаш байина хилла болуш болу керста нах. Керста нах дуьхьал а баьхкина, эццехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина цаьрга: «ХӀинца аса шух хӀун дийр ду аьлла хета шуна?» аьлла. Цара элира: «Хьо сийлахь къонах ву хьо, сий долуш волчу къонахчун кӀант ву хьо», аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх цаьрга: «ДӀагӀо», аьлла-кх цо, «мукъа ду шу», аьлла. Оцу къамело хӀун гойту? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцо шена дуьхьал тӀом бина, шена уллера накъостий а байина, бусулба дине бевлла а бац хьуна уьш цо дӀабахийтучу хенахь. Оцу тайпана цо уьш дӀабахийтина хилчи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатий, цуьнан лар хьаьнгахь ю тахана. Иза цхьа жимма хьекъал долуш волчу стагана гуш ду, иза паччахьо а, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан яхь шайга цуьнан лар юйла. ХӀунда аьлча къинтӀера а бовлуш, ша вен гӀиртина болуш болу нахана къинтӀера а волуш, тӀаккха уьш дӀабахийтар, оцу хӀуманна мисал, тидам хьаэца безаш бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «Геч ца деш волчунна Дала геч дийр дац, къинтӀера ца волчунна Дела къинтӀера вер вац», аьлла. Цундела адамах дог лозуш, адам хӀаллак ца хилийта, и кегий нах дукха безаш, уьш хӀаллак ца хилийта лелош дуйла, къеган хьагуш ду-кх цигахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан лар ю-кх иза. По данным полиции, вербовщики тщательно выбирают своих жертв. В своеобразную группу риска входят молодые люди в возрасте от 18 до 25 лет. Уьш кхеттарш дон, уьш примере хӀиттош, тӀаккха шаьш муха галбевлла хилла дон, цаьрга шайга а дийцуьйтуш, шайн кегийчу нахана юкъахь дон, молодёжь цхьаьна тухуш, царна юкъахь беш, тӀаккха баккхийчу нахаца, дешначу нахаца, цаьрца хьехамаш бойтуш, школашкахь, массо а направлениехь болх бийр бу-кх Дала мукъалахь. Вай къам дон хӀаллакдайта йиш яц дон цхьа нахе, использовать дайта йиш яц. Позже известный богослов, житель Аргуна Адам Шахидов встретился со своим соседом Русланом Идрисовым, сын которого оказался вовлечённым в деятельность террористов и близкого государства. Алиму интересно, почему в Чечне, которая стала центром исламского призыва, находятся люди, готовые идти на поводу у сектантов. Вай дуьхь-дуьхьал Ӏаш, дехаш долу нах ду. И кӀант мичахь тхуна, юьртан къедийна, Ӏеламнахана, лулахь волуш волчу суна, мичахь доьшуш ву ца хууш. ДогӀу цхьана маьждиг чохь, юха котельни чохь вовшах а ветталуш. ТӀаккха цхьанний кепара, хӀо Аргуна махкана цхьанний кепара пайда ца беш хилла волуш волу. ТӀо Хизриев Иляс бохуш, цунна къайлаха цунна тӀе а лелаш. И хӀума муха нисделла техьа? И хатта лаьара суна. Дела, дин тӀехь гӀерташ ву бохуш, дӀагӀерташ, эцу маьждиге воьдуш, Ӏамош, эццигахь доьшуш, дӀа нийсонехь тӀехь бу бохуш Ӏаш вара со. Валлахь, ларлолахь, хьайн гӀуллакх доцчу ма гӀертахь, гуттар а баьхнара. ХӀара дийр доху, со ма тара, Дала ваьлча, жима хиларна галваьлла ву-кх. Рамзан хаза хьехам бина. Кхетам чу ван хьан велла, Дела реза хилийла цунна. И хьаваларна, иштта и бахьана долуш, хаза иман чу веана, хьан веана, Дала мукъ лахь. Тахана паччахьо, Дала диканца бекхам бойла цунна, хьуна кхидӀа болуш болчу дайшна, наношна и Делан дуьхьа араваьлла лелаш хилар, цунна шен къам дезаш хилар, и иман долуш стаг хилар сан чӀогӀа дехар ду. ТӀаккха Хьайна цхьа жима хӀума тосалахь, хӀинцачул тӀаьхьа хаам бар а, тӀаккха дола дар а. Дола дар тӀелаьцна хьуна. И паччахь вай кхин кхочур вац хьуна. Цхьаьннга я паччахь, я тем более кхочур вац. Рамзан шен шала гӀуллакх дитина, Дела реза хила цунна, тӀаьхьа а ваьлла, хӀорш ша мехкан да хиларна, ша хӀокхеран кийран дог лозуш ша хиларна, тӀаьхьа а ваьлла, иштта иман чу валийна хьаваларна. Юха хила болу боху аса сайна тӀелаьцна, Дала мукъ лахь. Бусалба динан мостагӀий даиман хилла-кх. И хаварижаш, тӀаккха и ИГИЛ санна йолу тобанаш, пайхамар замангахь идеологически церан дуьххьарлера гӀулч хилла турпал Ӏелин замангахь, Ӏусман асхьаб замангахь, уьш тӀамца асхьабаш бой уьш. Пайхамар тӀаьхьенаш уьш, уьш дӀабуьйлабелла. ТӀаккха вай асхьабаш, турпал Ӏели девешин кӀант ма ву элчан, бакъ паччахь ма ву иза. Вай замангахь вайна дуьхьал муха бевр бац? Хаварижаш хир бу аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дажал валлалц. Цундела чӀогӀа дехар ду-кх вай дайшка а, наношка а, къаьсттина хӀокху замангахь сема хилахьара, вай мохк а, тӀаккха Делан къинхетамца, машарца, динца къегина дӀахӀоьттина бу. ХӀара мохк ларбайтахьара вай, и ду-кх паччахьо деш хила долуш долу дехар. Вай мехкан дай ду вай, вай динан дай ду вай. Ислам Идрисов, как и другие участники группы, раскаивается в своём поведении и намерен стать полезным для своей семьи и всего общества. Делахь, со нийса ца хилли, иштта галваьлла хилли, шадерг кхетта Делан къинхетамца. Рамзанца къинтӀера а ваьлла, дӀадерзийтина. ЧӀогӀа воккха хӀума волуш вац. И хӀума хилли, иштта бала а кхаьчча, хьажа а хьаьжна, совца а ди тхо, иштта дика кхета а ди, иштта Дела реза хила ала луур дара массарна тхо кхетийначунна, Рамзанина. Молодые люди также выразили желание заняться общественной деятельностью. На своём примере они покажут подрастающему поколению опасность, исходящую от религиозных экстремистов. Царна хир долуш хӀума дац, Делера доцу. Царна цхьаьна ден уьш шайн лартӀехь лелчхьана, шайна хилларг хӀун ду хиъчхьана, шайх бина болу къинхетам цара сий-пусар дичхьана, я сий-пусар аса дина бохуш, цӀахь а ца Ӏаш, ара а бевлла, тахана и санна галбевлла. Ойланаш акха а йолуш болу нах царна оха уьш хьабалош, царна дуьхьал балош, цаьрга беседаш йойтуш, цаьрга хаттарш дойтуш, иза тӀеваьллачу стагана хӀун хуьлуш ду, хӀун пайда бу бохуш дац, иштта иза нах царна болх бойтуш, хӀунда аьлча Ӏехо кечвала аьлча стаг вац, царна пример ю-кх иза. Зураб Центроев, Седа Сапарова, Розана Цамаева, Дени Хавхаров при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.